Lube sotry, lubi bracia doma, przy żołmach serbsko-rozwosarschicy, kocyście z nami związani przez livestream. W postnym czasu jsme so przygotowali na swój dzień śmierci a zrostanienie naszego knieza. Mijachmy, a mamy so jeszcze użadaniam stajć, kotreż nieśmy sebi sami uzwolili. Przywszym jsme so pracowali o nakazanie a skutki lubosće. Dżęca chcemy zewszej cyrkwi świecić jutrone potajnosće naszego knieza. Chrystus je do miasta Jeruzalema zaczanył, tam jeszcze cierpieć a umrzeć, ale też zmartwychwstanyć. Tuż świecimy wierliwie w opomnienie tohle światocznego zaczaha. Zawieście macie też świeczku doma na blidzie. Na znamio naszej duchownej związaności też nie tylko tu we cerkwi świeczku zaswiecił. Šo mocny wieczny Bożo, żonuj tutaj hoszki, zobychmy radosny kroczyli za Chrystusom, swoim kralom. Rozmnoż naszą wieru, kociś na Tebie so nadzijamy, a usłysz nasze prostwy. Daj, zobychmy Chrystusa z cierujo, płody dobrych skutków przynesli. Przetoż on jest z Tobą żywy, a kraluje nam, bo wieki na wieki. Amen. Kniaz bądź z wami. A z Twoim duchom. Słowa światoscienia po Mateju. Sława Tobie, Chryście. Gdyż so k Jeruzalemie przybliżychu, a przyjdzichu do Betfagi przy Woliwej Horie, odposła Jezus dwie uczobników, a poruczy imaj, dzitaj dosy, kotra się przed wamaj. Tam nydom nańdzietaj przywiazaną oslicu, a przy niej woslo, odwiązataj jej, a przywiedzietaj ke mni. A jeli wamaj sztuneż to rekne prajtaj, miszta jej trzeba, a won jej nydom puści. To pak je so stało, zoby so spełniło, štož praj profet. Prajče dżoce sionskiej, lej twój kral przykadza k tebi lubozny, sejdzio na woslice, młodym przeźnego skoczecza. Uczobnikaj wotenżesztaj, a zczynisztaj, kaž by ima Jezus przykazał. Przywiedziesztaj jemu woslicu a żrybio, położysztaj na nie swoją drastu, a on so na nie sydny. Jara wiele ludzi ze strzrodopak przestry swoje drasty napuć, druzy rubachu hauze ze sztomą, a z czelechu je napuć.
Syły pak, gdzieś przed nim, a za nim wołachu. Hosanna syny Dawidowemu, żonowany kieś przykadzia we kniazowym imię, Hosanna we wysokościach. Jako on do Jeruzalema przyjechał z niemierni so całe miasto prajo, sztuto je. Syły ludu odmówichu, to je Jezus, profet z Nazareta we Galilei. Dobre poselstwo naszego kniaza Jezusa Chrystusa. Sława Tobie, Chryście. Lubi bracia, sotry, przydrużmy so k ludy, które się Jezusa wosławiał, a kroczymy za nim we pokoju. Przy tym spywamy kierlusz z osadnika czysło 340, prynie 300. Knieże Jezusa, Ty był Otcej posłuszny aż do śmierci. Knieże smilco. Knieże smilco. Chrystusa za nas na krzyżu śmierć nas oddał. Chrystcze smilco. Chrystcze smilco. Knieże Jezusa przez swoją śmierć se nas z Wódcą ujednał. Knieże smilco. Knieże smilco. Smilco nad nami mocny Bożo, spuściwszy nam grzechy, dowiedź nas do wiecznego żywienia. Amen. Módlmy się.
Všeomocný wieczny Bożo, Ty si nam svojho Syna za przykład dał. On był człowiek, jeso poniżył, aby posłuszny aż do śmierci na krzyżu. Daj, zobychmy Jego popuczu cierpieniu zciechowali, a na Jego zrastaniu podziela mieli. Oto prosimy przez naszego Knieza Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, kiż jest z Tobą w jedności Ducha Świętego żywy, a króluje po wieki na wieki. Čitanie z knihy Jezaja. Jawy kniez je mi dał obrotny jazyk, zobych wiedział mučnemu odmówić, dawa mi won słowo. Każde ranie wubudza mi won wucho, zobych słuchał kaž uczomnik. Všehomocny kniez je mi wucho otewrił. Ja pak nesem so spieczował, a nazdat cofał. Bijacym sem poskyčił swój grybiet, a swoje lice biczkam. Nesem so skował przed hanieniom a pluaniom. Všehomocny kniez by mi pomocnik, tuž ucieknych ja heimbie. Todla zczyni swoje miezwočo krute, kaž krzemień, wiedziardzie, zo so niewo heimbiu. Słyszeliśmy Słowo Boże. Chrystus ciera, Chrystus dzięca, Chrystus król na wieki. Chrystus ciera, Chrystus dzięca, Chrystus król na wieki. Chrystus by posłuszny hać do śmierci, haj do śmierci na krzyżu. Toho dla tyś powysi Jeho Bóg, a darí jemu mieno nadyši miena. Chrystus ciera, Chrystus dzięca, Chrystus król na wieki. Cierpienie naszego Knieza Jezusa Chrystusa po Mateju. Jeden z 12, Judasz Iskariot, odejdzie k wyższym miesznikam a řekne, Što mi dače, a ja vám přeradžu jeho? a slibuchu jemu 30 srebrnikov. Od toho časa ladaše příhodnú chvíľu, zobe jeho přeradžił. Na prvním dniu nekysaných chlebov přinžechu učobnici k Jezuse a řeknechu, Gdzie chceš, so bychmy ci jutro niejenio kiedyś przygotowali? on řekne, Dzicie do miasta k tomu człowieku, a prajcie jemu, miś toda prajć, mój czas je blisko. Pala tebe budu ze swoimi wuczomnikami jutronu wieczór świecić. a učobnicy ščinichu, kaž by jim Jezus poručil, a přigotovachu jutronu večer. Když by večer, posedne so on ze svojimi učobnikami zablido, a jako jedžachu řekne, Praju wam prawdu, jeden z was mnie przeradzi. tu zrudžichu so oni jara, a počachu so jeden po druhým prašeč. Sym to ja, knieže? On pak odmówi, Kiż otomknie ze mną ruku weszkli, tun mnie przeradzi.
Syn człowieka dre wotenże, kajś je o nim napisane, ale bieda tomu człowieku, przez kotroż będzie Syn człowieka przeradzony. Tomu człowieku by lepiej było, gdyby so zcela nie narodził. Tu rekne Judasz, kiž jeho přeradži. Sym pak to ja, mistrze? On rekne jemu, Ty to sy. při večeri sa Jezus klip, požonovajon, łamaše jon a dawaše jon svojim učobnikam rečo. Zmíče a jistče, to je moje ciało. Potom za keluch, požakova so a poda jon him ze svojami. Picie z nieosicy, przetoż to je krej mojo związka, która so przelije za mną w kładawaniu rychów. Praju pak wam, nie budu wotnitka iżo pić od tuto obchodu winowca, hacz do wonego dnia, gdyż budu ją na nowe właśnie pić z wami we królestwie swojego wódca. Potom vuspievachu kvalbu a ujdziechu na Olivovú horu. Tu rekne im Jezus, Wyšice położycie sobie tutaj nocy nade mną, przetoż je pisane, zbiju pasterja a wódce so ze stadwa rozpersza, ale gdyż z mrtwych stanu przedejdu was do Galileje. Peter jemu na to rekne, Byrnie so šice na tobu pohoršili, ja so nide nie pohoršu. Jezus odmoví jemu, Zawierno prajuci, wy tutaj nocy predać kokot zaspiewa, ty mnie trójce zapryjesz. Peter rekne, A gdybyr z tobu umrieť miał, nie zaprijuče. podobne rečachu tež všice učobnice. Potom přijde Jezus s nimi k dvore s menom Getsemani a rekne k učobnikam, Posynče so tu, ja pak wotendu so modlić. a za Petra a Zebedejoveju synov sobu a poča so rudžič a tužič. Tu im rekne, Złudzena je moja dusza aż k śmierci, wostańcie tu, a nie spicie. postupivši trošku vyše, padne na svoje obličo a so modleše. Mój wódce, jeli je można niech wotynże tutun keluch wotemnie. Tola nic kaž ja chcу, ale kaž ty. A přijde potom k svojim učobnikam a ich spiacych nadenže, rekne Petri, Dož nejste moli ani hodinu ze mnou otučeni być, kiedyś bójcie, a modlcie so, zobyście do spytowania nie padli. Duch je zawiescie zwolniwy, ale miaso je słabe. znova on odinže, druhý raz a modleše so. Mój wódce, jeli nie może mnie tutun kelu zmienić, kiba, zo mam ją kupić, to stań so twoja wola. Wróciwši so, najdzie ich zaso spiacych, przetoż ich oči byšte mučnej. Tu ostaje ich a odinže a modleše so trzeci raz zaso te same słowa. Potom přijde k učobnikam a rekne im, Spicie przeco iście, a odpoczywacie. Lepsi bliżywa je so godzina, gdyż będzie Syn Człowieka grzesznikom do ruku podaty. Stańcie pojmy, lecie przybliżył je so tun, kiż mnie przeradzi. on hišće rešeče, lej, přijde Judaš, jeden z 12, a z nim wulka črjoda z mieczemi a kijemi od wyższych myšnikov a starszych ludów. Tun, kiž jeho přeradži, by se z nimi znamio zrečal, prajo, Kotrohož wokošu, tunto je, toho přimče. nitko přistupi on nedom k Jezuse a rekne, Buď pozdrowiony, mistrze. a wokoši jeho. Jezus pak jemu rekne, Przeczelo,
k čemu se přišel. Potom přistupichu, upřimachu Jezusa a zajachu jeho. Tu nadobo upřestře jeden z Jezusových převodníkov ruku a vučeže svůj meč. Rubne otročka vyššího myšníka a otchia jemu ucho. Na to řekne jemu Jezus. Zavroč svoj meč do nožňu, přeto šice, ki so meča přimnu, přes meč zajmu. Abo miniš za němu svojho otca prosič, a on by mi nedom převostaj viacač 12 legionov janželů, ale kak bychu so potom mohli spelnič písma, zoma so tak stač. Potom řekne Jezus k čiože. Kajž na rubežnika ste vyšli s mečem jakijemi, zobyście mnie zajęli. Każdy dzień siedział w templu, a nieście mnie zajęli. Ale to, čo je so stało, zo bychu so dopełnili pisma profetov. Tu opuščichu jeho šice učobnice a čeknechu. Čipak, kiž bychu Jezusa zajeli, odwiedzechu jeho k vyššemu myšníke Kajfase, gdzieś bychu so pisma učení a starší zešli. A Peter džeše nazdala za ním, hač do dvora vyššieho myšníka. Zastupí a přisedne so k služobníkam, zobe kunc voladał. Vyšší myšnice a vysoká rada pytachu opačne svedčenie přečivo Jezuse, zo mohli jeho k smrti zasúdiť. Ale nenamakachu žane, hač kvůli wiele opačných svedkov ustupí. Naposled přijdeš taj dvaj a praješ taj. Tutun je riek, môžu templ zvotorať a za 3 dny jun zaso natvariť. Tu stane vyšší myšník a řekne jemu, Nie odmówisz niczo na to, štož ryčitaj tutaj přečivo tebi, ale Jezus melčeše. A vyšší myšník řekne jemu, Wopřisám če na živém Bohu, zobe nám praju, ať si Mesias, Boží syn, Jezus jemu odmówi, Haj, ja to syn. Wyše to opraju wam, wotnitka wuladacze syna człowieka siedzieć w prawicy wszeho mocy, a přikadzieć na mročelach niebia. tu natorne si vyšší myšník svoju drastu prajo. Boha je haniu, na čo trebame hišće svjetkov, hľadajče, netko ste slyšeli Boha hanenie, što miniče vy, Oni odmówichu, on je smjerče vinovaty. potom pluachu jemu mjez oči a bijachu jeho s piasčomaj. Druzy jeho plistovachu povedajo, Viesť nám, Mesiaso, štuječe dyriu. Peter pak siedeše vonka na dvore a přistupí k němu služovna a řekne, Tež ty by s Jezusom Galilejským. ale on to přede všetkými zaprie. Nerozumiu, što ty rečíš. Když Peter k vortam džeše, ulada jeho druha a ta řekne k tym, kiž tam bychu. Tež tutun by s Jezusom Nazareckým. Znova on zaprie samo z přísahu. Neznajú tutého človeka. Po chvíľce přiblížichu so či, kiž tam vokovo stejachu, k Petre a prajichu, Celé viesće se tež ty z nich, tvoja reč dječe přeradža. tu počal on zaklívač a přísahač, Neznajú tutého človeka. a při tym zaspěva kokot. Tu dopomní so Peter na Jezusove slovo, kotrež by jemu prajil. Predahač kokot zaspěva, zapriješ mě trojce. Vun vunže von a zapvaka horko. Když svitaše, obzamknechu šice vyšší měšnice a starší ludu přečivo Jezuse,
zo jeho smierci podadža. Sputaného jeho odwiedzechu a v udachu bohoty Pilaty. Gdyż widzisz Judasz, kiż by jeho przeradził, sobie won k smierci zasúdzený, kaješe so a wróci 30 slibowników wyższym mysznikam a starszym prajo. Zrešil sem přeradziwši nevinovatu krej. Oni pak prajichu, Što to nas stara, to je tvoja věc. a on cisne slibowniki do templa, wotenže a wojbjesne so. Vyšší myšnice vzachu slibowniki a prajichu, Nesmieme je pokładnie położyć, dokie sum zdá za krej. a po uradžovaniu kupichu za nie hončerjové polo krebaniu putnikov. Tu da reka te polo hač do dzenčnejšieho dnia rola kreje. Tak spielni so, štož bu prajenie przez profeta Jeremiju, kiž praj. A v zachu 30 slibownych płaciznu za to przedatego, kotrehoż na tylko podhodnočichu izraelskie dzieci, a dachu je za hončerjové polo, kajže mi kniez přikazał. Jezusa pak stajichu před bohota, a tun so jeho opraša. Si ty král Židov? Jezus rekne, Haj sym. jako jeho nitko vyšší miešnice a starší v obskoržovachu, neodmoví ničo. Tu rekne jemu Pilatus, Nie słyszysz, kelko ci umietuja? ale on neodmoví jemu žane slovo. Tak zo so bohot jara dživaše. Na svedžen by bohot ľudej stajnie jatého puščił, kotreho škuli chcychu. Mieješe tedy runie vúvovaného jatého s mienom Barabas. Jako bychu so netko zešli, rekne im Pilatus, Koho chcecie, zo wam puszczu, Barabasa albo Jezusa, kiż reka Mesijas? widzieše mienujce, zo bychu jeho z hidu udali. Gdyż pak siedziše na sudnickim stole, posła jeho manželska k niemu a dá jemu rec. Nemi niczo z tutym sprawnym. Jeho dla se mienujce dženca własnie wiele ucierpiewa. Tola šice myšnice a starší naščuvachu lud, so bychu se Barabasa žadali. Jezuse pak zajineč dali. Bohot prašeše so ich nitko, Kotroho z neju chcecie, zo bych wam jeho puščil? oni vovachu. Barabasa. Rekne im Pilatus, Što mam potom z Jezusom započeć, ki so Mesijas mienuje? šice reachu. Ma křižovany być. A on rekne, Što da je zveho zčinil? ale oni křičachu ještě odcišo. Ma so křižować. Pilatus spytnuvši, zo ničo nedocpeje, zo pak hara rozče za vodu a vume se před ludom ruce prajo. Sem nevinovaty na kryhi tutoho sprawnego. To je wasza wiec. Tu vovaše cywy lud, Jeho krej přińć na nas a naše dzieci. nitko pušči him Barabasa. Jezusa da ušvikač a uda jeho, so bychu jeho křižovali. Potom zachu bohotovi vojaci Jezusa do sudného domu sobu a zhromadžichu wokoło nieho cywy pułk. W uslekachu jeho a w oblečechu jeho purpurowe płaszcz. Z pleči z černý vinc stvočichu jun jemu na vovu a dachu jemu z činu do pravice. Před ním klakajo, usmiešovachu jeho prajo. Sława Tebi, králo Židov. Pluachu na nieho
a vzachu ščinu a bijachu jeho na vohu. A když bychu jeho usmiešeli, slečechu jeho plášť a oblečechu jeho z jeho drastu. Potom odvedžechu jeho, zobychu jeho křižovali. Duce von zetkachu muža z Cyrene s mienom Siman. Toho přinučichu, zoby jeho křiž nies. Přišeći na městno s mienom Golgota, do reka miestno Nopa, dachu jemu, že žoučom zmiešané víno pić. Won to wopta, ale no chceše pić. Gdyż bychu jeho skřižovali, rozdzielichu se jeho drastu, mietajo los won ju. Potom so tam usednechu a ladachu jeho. Nad jeho wołu přičinichu napis o jeho winie. To je Jezus, král Židov. Bychu z nimi tež dveju rubežnikov skřižovali, jedného k pravice, druhého k levice. Či, když nimo kodžachu, hanjachu jeho z wołu wijo tak. Ty, když chceš tempel zvotorać, a jon zacidne zaso natvarić, umož sam sebie. Celý Boží syn zliez ze krzyża. Podobnie usmiešovachu jeho tež vyšší miešnice, písma učení a starší ľudu rečo. Druhým je pomhał, sam sebi nie może pomhać. Wun je izraelski král. Tuž nech nietko z krzyża zlieze, potom chcemy jemu wierzyć. Jesu Bohu dowierjał, nech tun jeho nietko umoži, jeli so jemu lubi. Jedzie praju, syn Boží syn. To wumietowaš ta jemu tež rubežnikaj, kiž běžtaj s ním skřižovanaj. Od 6. hodiny nastać ma po całym kraju hač do 9. hodiny. Wokoło 9. hodiny zawoła Jezus jara Otce. Eli, Eli, lama sabachthani. To reka, Mój Bożo, čo dla si mnie opuścił? niekoci z tych, kiž tam stejachu, reknechu to zasłyszałši. Wun Eliu woła. Nidom dobieža tam jeden z nich wza hubicu, namoči ju s kisavom a tyknivši ju na ščinu, dá jemu pić. Tamni pak prajichu, Czekaj, nech woladamy, ać przyjdzie Elia jeho uswobodzić. ale Jezus zawoła znowa z wielkim wosom a spuści ducha. W krótkiej cišinie opominamy Chrystusa skrzyżowanego. Ale zawiesz k templu rozdrie se od wiersiadele na dwie połojce. Zemia żreše a skawe so pukachu. Rowe so otewrechu a mnohe čeva usnjenych sjatych stanechu. Po jeho zmortwychwstanieniu wyndźechu oni z rowu, przyndźechu do sjatego miasta a pokazachu so mnohim. Stotnik pak a ci, kiž bychu z ním na Jezusovej stráži, vidžachu zemie žrenie a štož by so stało, nabojachu so jara a prajichu. Woprawdzie Tobie Boży Syn. Přiladovaše tam tež z nazdala wiele żonów, kiž bychu Jezusej służo od Galileje sem přišli. Między nimi bychu Maria Madlena a Maria, Jakubowa a Józefowa mać, a mać Zebedejowych synów. Gdyż by so zwieczoriło,
przyjdzie bohaty muž z Arimateje z mienom Józef, kiż bie też Jezusowy uczomnik. On przyjdzie k Pilatej a wuprosy se Jezusowe ciało. Pilatus přikaza jemu je udać. Józef zase ciało a zawali je do čisteje wachty. Połoži je do swojego nowego rowa, kotryż by do skawy wurubać dał. Přiwali wielki kamień krowowym durjam a wotendzie. Maria Madlena a druga Maria bychu tam też a sedzachu naprzeciw rowej. Nazajtra pak, po dniu wielkiego przygotowania, zhromadzichu so wyżsi miesznicy a faryzejo pola Pilata. Prajichu jemu: Knieže, sme so dopomnili, zo je tutun zavietnik, gdyż bieše jeszcze żywy praju, stanu po 3 dniach z mŕtvych. Přikazaj toho dla, zo bychu ro hać do 3. dnia strážovali, zo snadź bychu jeho učomnicy v noci přišli a jeho nepokradnili, ludy pak prajili, on je z mŕtvych stanul. Tak by byl poslední bud horší hač priný. Pilat jim praj: Macie strážu, džiče a strážujče, kaj si myslíče. Wotenžechu a obsadžichu rov ze strážu a zapiečetovachu kamien. Spiewają Kielusz, číslo 180.
Chowajmy so zbožnikejšieho čłowieństwa, kiż so za nas podał do śmierci, a tak przyjшов do żywienia. Prośmy Jeho pokornie. Za nasze osady a za chrześcijanów po całym świecie, kociż kniezowy zača do Jeruzalema, leca hinak świecza, a za wszystkich ludzi, koci so tele dny o sobie Bożej pomocy nadzieja. Chrzcie nasz Królu, Prosimy Cię, usłysz nas. Za wszystkich, koci su ciężko skorili, a po całym świecie o swoje żywienie wojuja, a so nadzieja swojego uzdrowienia. Chrzcie nasz Królu, prosimy Cię, usłysz nas. Za lekariów, korobne sotry a ladarjów, kociż ranice swojego skutkowania nazonia, gdyż stradacym a cierpiacym po boku steja. Chrzcie nasz Królu, prosimy Cię, usłysz nas. Za żony, muži a swojby, kotryż dzieławomiestna a gospodarska egzystencja je wołożena, a za wszystkich, kociż w tych dniach swoją pomoc poskytuje. Chrzcie nasz Królu, prosimy Cię, usłysz nas. Za wszystkich, koci są w ciężkich czasach za mir a miesobność w Europie zasadza, a nieprzestajnie a skutkowanie granicy przekrocza. Chrzcie nasz Królu, prosimy Cię, usłysz nas. Za wszystkich, koci za Chrystusem krzyżowy pуть żywienia krocza, zobychu podziel mieli na wiecznej jutrońce. Chrzcie nasz Królu, prosimy Cię, usłysz nas. Dobyčerjo nad hrychoma smierču, Ty se za nas przetrał hoku śmierć na krzyżu, zobychmy my żywi byli. Za to budź Ci dziak a sława wieki na wieki. Amen. Módlmy so. Knieże Bożo, przez cierpienie Twojego jednorodzonego Syna budź nam smilny. Ze swoimi skutkami wszaksy Twoją smilność ani zasłużyć nie możemy. Toż niech nas Tobą ujedna, cierpienie a wuriadnowo po Twojego Syna,
Kiż jest z Tobą żywy, a kraluje bo wieki na wieki. K Sanctus śpiewamy po prefacji čísło 192, a potom další. Kněz buď z vámi, pozběňme v utroby, Mamy je przed kniezą, Dziękujmy za kniezi naszemu Bogu. hodne a sprawne to je. Woprawdzie je od nas sprawne, zdobne a spomożne. Za co Ci stajniaszu, dziękujemy kniże święty wódce, wszechmocny wieczny Boże, przez Chrystusa naszego knieza. Przetoż on je niewinowaty za winników cierpiał, a Jezu za nas dał zasłużyć, umrywszy, je nas ze zrychu umożył, a ze zmartwychwstanąwszy je nas rozprawnił. To dla Cię chwali Ty niebio a ziemia, a Cię sławia Jangelio a Arcyangelio, nie przestań wyskają. Poprawdzie święty sy knieże żorwasz je świętostcze. To dla przykadzamy przed Twoje obliczo, świadczo zjednoczeni z całej cyrkwi, prejni dzień tydzienia jako dzień, na którym się Chrystus zmartwychwstanął. Przez Niego, którego się k swojej prawicy powysił, Cię prosimy. Poswiedź tutaj nasze dary z rosu swojego ducha, zobyś Ty nam było ciło a krew naszego knieza Jezusa Chrystusa. Predać sobą dobrowolnie cierpieniu wuda zawun chleb, dziakowaše słowamaše a podając swoim uczomnikam prajo. Zmycia jest cieszycy wotowo, to je moje ciało, kotreż będzie za was podate. Tak Ty zawun pojedzi, keluch dziakowaše so zaso, a podając swoim uczomnikam prajo. Zmycia picie šice z Niego, to je keluch nowego a wiecznego zakonia, moja krew, kotraż będzie za was a za mnoich przelata k wodawaniu rychów. Czyńcie to, na mnie wspominają. To je potaństwo wiery. Deszczoli to klepiemy, a z kielucha pijemy, rozjawiamy kniesie Twoją śmierć, do niż nie przyjdziesz. Wspominają tuż święty wódcy na Jego śmiercia zła stanienie, przynoszamy Ci chleb żywienia a keluch возбуждenia. Dziękujemy so Ci, zosy nas powołał, przed Tobą stacza Ci służyć. A prosimy Cię pokornie, zgromadźuj nas, kociś używamy Chrystusowe ciało a krew,
w Duchu Świętym do jednoty. Wspominaj, knieże, na swoją cyrkę po všej zemi rozbrojeną, a udosponej ju we lubości. Romadź z naszym bamczom Francyskusom, naszym biskupom Heinrichom a ze všem duchonstwom. Wspomnij też na naszych bratów, na nasze sotry, koci są umreli w nadziei, zo zroa stanu. A przyjmij ich a wszystkich zemretych do światła swojego oblicza. Smiel so nad nami wszystkimi prosimy Cię, spość nam wieczne żywienie. Ze zbożnej Boga Rodzicielku Knieżną Mariu, ze świętym Józefom jej nałożeniu, ze świętymi apostołami a wszymi świętymi, koci soci ze všech wieków spodobają. Zobychmy Cię chwalili a sławili przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Niego z Nim a we Nim dawa soci Bożo wszechmocny Wodce, w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hodozność wieki na wieki. Amen. Módlmy się, kajże Chrystus nas uczył. Wodcy nasz, Niebesa, svěť se Tvoje jméno, přijdź Tvoje království, staň se Tvoja vola, kaž na nebi, tak na zemi. Všedny chlieb náš daj nám dnes, a vladaj nám naše viny, jako my tež podáváme svojim viníkám. A nevěď nás do zpytovania, ale umož nás od zlého. umoż nas knieżowatowszego złego, daj mile pokoj naszym dniam. Smiel co nad nami, a pomaj nam, zobychmy otrysia przeco swobodni, a przede wszystkim zamuczeniom wieści, oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Twoje je królestwo, a moc, a krásnost na věky. Amen. Chrystus je nasz pokoj, a nasze ujednanie tuż prosimy. Knieże Jezusa, nie ladaj na nasze grzechy, ale na wieru swojej cyrkwie. Daj jej po swojej woli pokoj a jednotu, kiedy si żywe a kralujesz wieki na wieki. Amen. Pokoj knieza, budź stanie z wami. A z Twoim duchom. Leče Chrystusa, jenio Boże, który zabiera grzechy świata. Knieže, nej som hodný, zole zastupy pod mojich suchu, ale jedno praň slovo a ustrojí sa moja duša.
Misto Dżakno Kirlusza modlimy się w osadniku modlitwu k duchownemu światomu woprawieniu, čísło cinače 43 na stronie 163. Jezusa, Syna Boży, wieruję, co si najswiętszym sakramencie w obchodzie przytomny, Tebie lubuję. Moja dusza żara za Tobą, dokiż raczej nitko nie możu w świętym oprawieniu przyjmać, tak przyjdź duchownie kiedy mi, do duszy mi przyjdź. Witam Cię, kaj so duchu swoich żoną, a zjednoczam so dosłownie z Tobą. Nie daj mi sożenie po Tebie dzielić. Jezuso, moje najpłodniejsze kupo, Ty moja lubość. Rozpomień mi utwobu, co by zostajnie za Tobą chodził. Amen. Modlmy się. Knieże Boże, w świętym oprawieniu Sy nas nasycił. Śmierć Twoja Syna je nam dała nadzieję, zo dopełni to, do czegoś wierimy. Daj nam, prosimy, zoby nas je ozrastanie nie dowiedło k zamiery naszego putnikowania. O to prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Amen. Zapłać butun dnia z wszystkim, koci so starają, zo sokem się na to właśnie chodza zromadnie świecić. Wszystkim zamówitem przy strzelaku MDR serbskiego rozwosa, z dobą też wszystkim pomocnikom a pomocnicom z osadu za przenesenie w livestreamie. Przeużonowany Martruny tydzień. Kniaz bądź z wami. A swoim duchom Pożanuj was, się mocny Bóg, Wódca, Syna, Duch Święty. Amen. Dziecię pokoju. Bogu